Apa tuh gerah? Umpan undang. Nah. Enggak. Oh. Nggak mau pulang lah nih lah. Mau pulang. Mau pulang kayak coba umpannya. Mana? Oh kayak itu kalau umpannya. Oh kayak itu kah? Dirantangnya dong. Anggap Sedikit. Itu kalau sedikit tadi aku belum tadi itu nggak apa. Masuk sini. Iya. Awal lagi ini masuk. Nah, ada coba deh, coba deh. Mantap deh. Kamu yuk, kamu deh. Wih. Kamu deh. Apa Bang Dari? Apa? Berkembang kah? Jalan sana. Kamu ada undangan itu? Oh, itu tempatnya kah?